PNTL kaptura ona suspeitu na'in-rua ne'ebé deskonfia han Abril Ximenes iha Balibar, munisípiu Dili. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 16 fulan Janeiru, tinan 2025. Akontesimentu ne'e akontese iha loron 14 fulan ne'e, iha festa ida iha aldeia Tangkai, Balibar, ho joven sira husi aldeia Lakoto halo problema baku malu, no problema ida-ne'e dada to'o mosu hana hodi vítima ida hetan kanek. Iha akontesimentu refere, ekipa patrullamentu kaptura kedas suspeitu na'in-rua, enkuantu komandu kontinua buka tuir autór seluk hodi halo prosesu. Horikalan, iha tuku 9 ho balu iha insidente ida ne'ebé mak mosu iha akontese iha Balibar, iha Tangkai, ne'ebé maka joven grupu rua ne'ebé mak halo asaltu ba malu. I depois, vítima ida hetan hana, husi Rama Ambon. Mak akontese horikalan tuku 9 ho balu, i iha tuku 10, ita-nia, depois de akontesimentu ida-ne'e, ita-nia patrulla Cristo Rei, ho ita-nia forsa rezerva, ho ita-nia Araña sira to'o kedas iha fatin, para atu bele buka tuir kedas suspeitu sira, i konsege ita foti vítima, ita lori mai iha Hospital Guido Valadares hodi halo tratamentu. I iha momentu ne'ebá kedas, ita Komandu Munisípiu liuhusi operasaun konjuntu husi Task Force, Cristo Rei ho Araña, hamutuk, halo kapturasaun kedas ba suspeitu na'in-rua. Ne'ebé mak lori ona mai iha Eskuadra Cristo Rei hodi submete ba iha prosesu de identifikasaun. I kazu ida-ne'e mosu tanba, iha dia 14, iha festa ida iha aldeia Tangkai, Balibar ninian. Iha festa ne'e maka sira husi Tangkai ho aldeia joven sira husi Lakoto sira baku malu, depois mak sira buka malu to'o iha dia 15. Foin mak akontese fali, depois akontese, suspeitu sira hana vítima ho Rama Ambon. Vítima ita evakua kedas mai iha Hospital Guido Valadares. Nia kondisaun grave, maibé agora halo ona tratamentu ba vítima, i ita sei akompaña nafatin hela vítima ninia tratamentu. I ita-nia patrulla ka ita-nia operasaun sira kontinua nafatin buka tuir suspeitu, maski ita kaptura ona suspeitu na'in-rua, maibé ita nafatin kontinua buka tan suspeitu sira seluk para atu nune'e bele submete ba iha prosesu identifikasaun. Vítima nia naran Abril Ximenes, nia idade 25 anos. Suspeitu na'in-rua ninia inisiál, suspeitu ida mak naran BP, suspeitu ida seluk fali mak naran LM. Suspeitu na'in-rua ne'e ita detein ona iha Eskuadra Cristo Rei hodi halo identifikasaun, hodi aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Ida-ne'e sei halo identifikasaun, depois mak ita buka tan suspeitu sira. Komete be arma brankas. Arma. Sei ita detein 72 horas para ita halo kontinuasaun prosesu. No vítima ne'ebé hetan kanek, komandu evakua kedas ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi hetan tratamentu tanba kondisaun grave. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.